An kadam-an nalilisang ha mga bag-o na butang. Pero di ba kamo nalilisang hanana nabuha kalibutan. Waray na sarabutan, ubangin gin kalimtan na pagkatapos hantanan-tanan. Papasagdan, papabayan, tatalikdan, kinakuha na ang kinahanglan. Pagkatapos na mapulsan babayaan, gugma na iya kinahanglang hain na pagbalo sa grasya na ginhatag. Waray na ba ang kalibutan kay nabuhi na waray kita. Pero kita dita kaya mabuhi nga waray hiya. Kung may dalahiya baba sakit siguro ya mayayakan. Pero kita man may talinga unta pa matian ta. Igpi yung timata, waray ka nakikita. Suga dito ang kalibutan, kung mawara sulod huna-huna. Ngan kasing-kasing dapat hirutan ang kalibutan. Ngan tagantahin pagiguma aton igbalo sa iya. Hamina yung ayroy na tuna. Kalibutan na yung natong pagpabayan dapat aton hirutahan. Pagiguma aton igbalo sa iya. Hamina yung ayroy na tuna. Kalibutan na yung natong pagpabayan dapat aton hirutahan. Basura didi, basura didto. Amo na inian may malain na epekto. Pati kadagatan aton na napiperwisyo. Waray pagbabag-o kundi kita magburubleg. Bisan pa kita abutan pira ka tuig. Kita pagtagam kay aton lagi hapon ito kaperdihan. Kalibutan hirutan ngan ayaw ta pagpabayan. Kay para manggihapon ini aton nga tanan. Mga lisod tumurok para maging pundasyon. Para bisan man ano nga sitwasyon, diri kaya tibagon ginhatag. Han igbaw, han aton makagarahungan. Ayaw naton sayangon ginatag na higayon. Adanala aton kun aton tutuhayon. Para mabago ang tanan, para naton makaptan. Salamat hantanan ha, unta rumabong. Paan imo ginhatag haamon na pagiguma aton igbalo sa iya. Hamina yung ayroy na tuna. Kalibutan na yung natong pagpabayan dapat aton hirutahan. Pagiguma aton igbalo sa iya. Hamina yung ayroy na tuna. Kalibutan na yung natong pagpabayan dapat aton hirutahan. Nalibot kalibutan bagang tagay hairignuman. Amo dik napapausaan mga tao nalilipungan yan na natikalaksin panahon na bagahan na launa. Ang mga basura taan rason na mo kita naging patapunda. Ulaan mga rason kay ano na ruba. Dakot pag-uba yan na maaram na lugon magbinamboya yawan ni ringatuna. Di kita maaram kung sano ang katapusan. Pero kapunuan ginihimo na nga hinumduman. Pero kalma lamay na papag-asa nga diri maruba. Kay basta lamay na kita mga maupay na buhat. Mga maupay na mga butang di din una. Kaya mabalik kung haki na buhita dapat kimabawal na't mga plastik. Kaya isla, damot isda, amo dapat mas halarong pagkadagatan. Pagtimang nun na ipakita, yan na naton tikangan. Ayaw na pag-ibangan, imbis basura. Pagkigugman na lang at ipasara. Pagkaurusan na kita tanan, hausan na butang. Ayaw ta pagpabayan naton hirutahan. Higugmauntan kalibutan. Pagiguma aton igbalo sa iya. Hamina yung ayroy na tuna. Kalibutan na yung natong pagpabayan dapat aton hirutahan. Pagiguma aton igbalo sa iya. Hamina yung ayroy na tuna. Kalibutan na yung natong pagpabayan dapat aton hirutahan. Kalibutan aton hirutanan. Kalibutan aton hirutanan. Kalibutan aton hirutanan. Kalibutan kalibutan aton hirutanan. Kalibutan aton hirutanan. Kalibutan aton hirutanan. Kalibutan higugmao